Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. CEM Doctor Tuliram Ronghang kejapon aparty BJP atum chingrumsi Diphu hithi malom Congress aparty atum keklem kedam ning kangsamse pen ajok protest kedam. Sonsi Chiti achiklo niphai isi arni kedamtang Congress aparty atum Prime Minister Narendra Modi aphan kipu aphuthak Karbi Anglong BJP asong japo atum ning kangsamse chepaklangponsi pini CEM Doctor Tuliram Ronghang pen japon linsi Diphu hithi malom protest cum demonstration ajaimek kedengpo. Diphu pen nangkelo birta Rialson Hanse report, Karbi Anglong News. বিহাৰৰ ৰাহুল গান্ধী সভাত, ৰাহুল গান্ধী উপস্থিত থকা সভাত আমাৰ পৃথিৱীৰ ভিতৰত জনপ্ৰিয় প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াৰ ওপৰত যিটো তেখেতে এই সভাতে এজন ব্যক্তিয়ে ষ্টেজৰ ওপৰত উঠি যিটো প্ৰধানমন্ত্ৰী এনেকা বেয়া শব্দ ব্যৱহাৰ কৰি যিটো তেখেতক সমালোচনা কৰিছে, তাৰ লগতে আমাৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী মা স্বৰ্গীয় তেখেতৰ মাৰ ওপৰত যিটো তেখেতৰ মন্তব্য ভাষণ দিছে, তাৰ ওপৰত আমি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি হৈ আমি কণ্ডেম কৰিছোঁ। আৰু ৰাহুল গান্ধী আৰু কংগ্ৰেছৰ দলত আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ তৰফৰ পৰা আমি কণ্ডেম কৰিছোঁ। গতিকে এনেধৰণৰ যিটো ভাষা তেখেত ওলাইছে, ৰাহুল গান্ধী উপস্থিতিত সভাতে এজন ব্যক্তিয়ে যিটো নেকি তেখেত সমালোচনা কৰিছে, সেই ভাষাটো যিটো আনপাৰ্লিমেণ্টাৰী ৱৰ্ড ইউজ কৰিছে, তাৰ কাৰণে আমি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি হৈ আমি কণ্ডেম কৰিছোঁ। Karbi Anglong Autonomous Council CEM bungalow along APHLC Congress rat chari asong pen che-osi BJP aparty along ke-ongdung abangphu abangphi atum chepa-okdun. Chiti niphai isi arni CEM bungalow along Doctor Tuliram Ronghang pen Karbi Anglong APHLC Congress arat chari asong aphan ning kachethe kavedet pen ajok ke-ongdung APHLC asong aphan kekroi arat lapen Congress aparty aphan kekroi arat lapasong ni chingrumsi Chiti niphai isi arni CEM bungalow along Doctor Tuliram Ronghang kejapon asorkar BJP aparty along chepa-okdun. Labangso BJP aparty along kachepa-okdun ajaimek along Team Karbi Anglong lapen MLA, MP, EM, MAC, board chairman atum do-an chetongdunpetsi APHLC pen Congress abangphu abangphi atum aphan BJP along kachepa-okdun CEM Doctor Tuliram Ronghang pensi kedengpon ajaimek pichunpo. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Kopili pen Amreng, Mailu anat, Helangpi, alangtum non pini APHLC pen che-o pen Congress atum. Oh, APHLC pen Congress pen che-o pen Team Karbi Anglong along klemrappet nangpo. Dak kedo-an atum aphanta neli ning aklong pen atum aphan kachoro nangtum athak kirla pen puthot munthi parsik pen je jara sang dengle pichunji pusita government si pichunji, sorkar si pichunji, council si pichunji. Hemprek le pichunji, autonomous state le pichunji puita government si pichunji. Lapen ke adui ahoi, interstate border pulo, inter district border pulo, lahai asai angdeng ta pichunji pulote lake government si pichunji. Lapen apar tame kachingthur asai, tovar pen chenglok, kejun alang pen chenglok, school building pen chenglok, open stage pen chenglok, community hall pen chenglok, lahai asai angdeng ta pichunji pulote government si pichunji, sorkar si pichunji, council si pichunji. Lapen apar tame voreng avarsai sakuri bakuri lahai tame pichunji puita, klemji puita, appointment pita, council si pichunji, sorkar si pichunji, government si pichunji pu laso matha kirla pen nangtum matha parsik pen, puthot nangtum ning kachirui pen, munthi parsik pen, pini Team Karbi Anglong mate BJP a-party lo ahokpet lahai asai angdeng klem unji ke pu matha kela apot nangtum aphan kadokave aphanta neli ahin pen suri suri akardom lapen kachoro pajirlo kadokave. Pini Howraghat MLA ta dolo, Dorsing Ronghang kehai, EM atum ta dolo, abarim nailo EM Diaphing Maslai kehai ta dolo, EM alangli ke Bilimhon Khaklari ta dolo, EM Baluram Lekha, MEC Headsing Rongphar ta dolo, lapen lahai atum ta doctor an ta dolo, Doctor Habe Teron, Doctor Nonglam Rongphar ke Longsing Tokbi. Lasi nelitum ke dak ke Tiwa ta do EM. Lapu ke Boro pen ta do EM. Anke Adivasi pen ta do nelitum ke, lata Sorbon Tili. Ohomia pen ta do. Lasi nelitum ke kadokave kachingrum si isi a-Team Karbi Anglong. Lasi non la J I Kathar ke aphrang arjuju ne deda la talk show pupu he. Talk show pupu mobile chot kai arjuju ma aphi abang ke neli matha parsiklo, constitution langlo. Paragraph 2 pen sub paragraph 7 alam thanpo. Article 163 alam thanthe, bijuti rati. Paragraph 20 alam thanpo, sub paragraph 1, 2, 3 alam thanthe. Paragraph 20 alam thanpo ke clause 8 alam thanthe. Lahai kachobai asai angdeng alam angse si than. Paragraph 2 pen sub paragraph 7 alam thanpo, anke je constitution along kedo People Representation Act 1950 alam thanthe la. Je dak ilitum kedo-an tame India solo pulote, India citizenship lo pulote ilitum dak kedo Jharkhand le dono, Karnataka le dono, Mumbai le dono, Delhi le dono, Manipur le dono, Kolkata le dono ta nangli voting right ke dolo. Vote kejokji ajakong dolo Guwahati le do ta. Ningkan 18 lo pulote. Alangli abang ke paragraph 2 pen sub paragraph 7 lo pulote, je keche kebe atum amen ingthanlap pon itum ke, comment abang. Kethan tap mati lake. Kachobai angse. Ave hadak tokte constitution along ke. Lahai kachobai asai angdeng angse si kethan an. Paragraph 20 along lapu apot tribal area, tribal kedo-an ke India along tribal ke Karbi Anglong ahavar ke nangdolongpo. Hadak ketok dak ilitum aphan ke. Ilitum aphan 1951, 17 November lapen 1952, 23rd June ahut ilitum aphan district nangkepi pen council nangkepi. Council nangkepi pen district nangkepi, district nangkepi pen council si tokdaklo. Je itum aphan ke paragraph 20 along ta mention lo. Je ili abang ke North Cachar Hills ahavar pu, A abang ke, B ke Karbi Anglong ahavar, C abang ke Bodoland Territorial Area, itum aphan ke Karbi Anglong ahavar pu tok. Karbi akhei. Je All India tribal atum si vang, seta nangdo-an nangji pulo. Ilitum niki alongle chetang ke. Lahai kethan tap asai angdeng angse. Lasi alangli alam kethanlo pulote non ke monit atum ta laso ke si amen kethan le petangde dak di pupu arleng atum pupu he. Lason thotlo alang ke. Lasi arleng ta alang methang si thekere kachekrong. Lapen ke non Jayanta Rongpi pu non nilong nangcherapdunlo, aphrang CEM MP. Horsing Ingti aphrang minister CEM nangcherapdunlo. Biren Singh Ingti aphrang MP ningkan 35 lo emantang. Karbi Anglong ke LLB pass teng abang. Lata nilong si nangcherapdunlo. Doctor Dhorom Sing Teron ex MLA, chairman, ACS ta lake 13 position All Assam kelong. Lata nilong si nangcherapdunlo. Elwin Teron, EM kemantanglo. Delhi University pensi first class nangpass. Lata nilong si nangcherapdunlo. JACAS a chairman Khorsing Teron, lata non nilong si nangcherapdunlo. Ante sob ta nilong mane keklem kedam, Tuliram Ronghang ke rat aphan kethan tap kali. Rat tangka poisa ke chonglim tap kali. Hokpet alam si kethan pu chinisi monit atum nangcherapdunlo mati. Kalima kalang. Hek ser ser atum si. Lapen ke non ke lason lu alang si kethek nai kere nai chekrong pu amat hala kethan abang ke adha than hoi amatsi non ke laso talk show ta lang abang avelo. Langle ke talk show bi ta bibe ta non ke. Bi ta bibe ta ke non ke. Hala, te nangli lang ta laso talk show along non ke monit live koriji. Aphrang ke share koriji. Live ta avelo, view ta avelo, lapen share ta korire mane lason kelang anuttin na chopachoi chopachoi lahai ta avedet lo. Lasi Non ke Karbi Anglong nangtum pen chenglok along tin a constituency tame lahai bujisi kechengsi ke nangtum matha Rita Kramsapi lapen ke Kong Rongpi, alang along kethurdun abang lo la EM along. Alangli APHLC mi. Lahai atum ta la J I Kathar along dodunde dasi. Latum si kevang chenglo mati. Hala je James Hanse, Peter atum si atum si cherap. Second ke Rajen Timung atum ta kechokche kejong amatsi alangtum aphan ta kiplung pulo, latum ta chevailo. Third abang ke along tin a constituency tame Central Committee pen chenglok, lason constituency committee lapen arat atum asuri suri nangkejoin do, nangtum theklonglo. Lasonthotsi kacharlidunlo non Congress atum ta meeting do thai ave. La Congress atum ta la bang aphan kiputot, longle kipi ta ho, Adani, kali laki, Ramdev atum aphan longle kipi ta ho. Lahai kethan ta bang se latum ta. Kachobai angse, neliphan un-an meme henono nangbokpo. Kalili alam an nangbok thaipo. Seta latum along rat dunde, arnivang si Congress nangkejoin dun. Non nangtum ason. A Mondol Congress pen chenglok, District Committee non neli pangdakdetlo. Bang koi District Committee, Congress District Committee dak East Karbi Anglong dak si non nangkejoin dunpo. West ke arnisi senior Congress Committee a President Rensing Bey nangtum lo. Lahai atum nangdun thailo mati. Ede chini, netum keklem kedam ke, rat atum chinisi lasi matha. Kirla si muri atum matha parsik si, alangtum ingkrung, ingsai si chinilo, hokpet ke, BJP a party team Karbi Anglong atum si lahai asai angdeng keklembom pu chinisi, pini halahai atum ta Congress leader atum an tame West East along ta dodundedet. Latum meeting kedo file nangtheklonglo, latum dharna ta bang throksi ga. Pini netum non hadak protest rally kedam loksi bang 2000 sose. La, Diphu an ke pu, bojar ek round ke, Gamari ke chetang pu, non si neli ta bang. Lasi nangtum ta dolang ko pasi. Lasi nangtum aphan chorolo, klemrap ya, mana, itum kechok kechokche an ta chepekeng ponbom na. Ilitum alangphan kehang ta J I Kathar kehang ta bang vek. Bang rat athengno itum lam chepechoi na. Rat atum nangpangjujung na. Constitution along, aron along ketok kipi ahormu nephan an arjuno. Nanglitum ke thekthe pulong mati. Thekno thekthe nangli ta CM ke, kemantang nangtum ahirjume pen, Arnam ahirjume pen, Karbi Anglong arat ahirjume pen, MEC atum nangkanghon pen neli ta ningkan 12 keparlo ke. Lasi keklem kechok kechokche an ta chepekeng na. Ta lake bang ahip. Ne student puko. MDC, MLA, MP, CM, Prime Minister, Chief Minister keman ke, nane certificate, university pen certificate nangpass lo, MA nangpass lo, post graduate nangpass lo, doctor dunlo, medical college dunlo, la non Doctor Habe atum ason la, a certificate ke, otan lo, engineering college lo, BE pass lo, lahai ke pen ke CM, EM, MLA, MDC man un-e. Nangtum ador kesom nai ya vote pi nangji. Lasi haiji kali ma kala. Oh. Non la matric pass pe pin na monit aphan ta bang ke, hala Lalu Prasad a Yadav apiso aphan ke class 4 pen ke porhe. Bang rat atum pehai detlo, bang Chief Minister pemantanglo, di kali ma kala. Rat kangvai ajakong heno kethe nai ke la heno democracy. Lasi nangtum aphan kadokave ta neli ning aklong pen dengsi, neli lam thata ington ko. Nelitum Karbi Anglong News Channel pen Chiti niphai 1 kechengsi arni nangtumphan kardom pajirlo. Pini nelitum ladak Karbi Anglong News Channel pen kahumri dun pulo tangte ladak Duarbagori lakha 26 constituency keparlo ladak Tekangdong, mate Kekangdong polling, mate Rongsali polling hini, Upper Rongsali polling hini kachingrumsi ladak mei pedoponlo, lake BJP asorkar atum pen. Education EM Richard Tokbi, penang an arni keding pen alangli ke keso cholonglo pen ajo alangli kachihumri thekthedet asonsi doponlo. Lapen anparta pen alangli alam kanghon pen keso mithusi puthot methang homosti along, PS 3 along kachihumri achai mek enponbomlo, kedamtang Daihuri pen pangchengponlo, Upper Daihuri, Daihuri Thevang along pen pangchengponsi ladak Rongbonghat along pen pangcheng pon ta dolo lapen anparta pini ladak Kekang Adong lapen anparta me Upper Rongsali polling hini chingrum pes ladak pini ladak mei pado ponlo, pini ladak thek ponlo ateng pulote monit muluk dopik kosonsi ilitum thek ponlo. Lake BJP atum kachari kacharong bisen pon pusi rat atum ardi ne pin pen tame kachetu nelitum penang an social media along tame thek ponlonglo lapen pini ne thot tame ladak tame labangso pandal hem plengchen asonsi thek ponlo. Education EM Richard Tokbi lapuson kamatha keme pen ajok rat atum aphan lapen anparta VPP sorkar atum rat atum aphan kamatha kelang pon kepachetang pen pusi lapen keduk la heme jangre atum aphan kanghon kangji suplak plepin pen kerap pon pen pusi alanglitum along monit mate muluk aphai bat pon bomlo lapen pini lethot tame itum karjulong ateng pulote alangtum kachepa-okji mate army kachepa-okji aphan kachedang atum do pusi ilitum birta arju ponlo. Lasi non ladak mei cheng pon bomlo lapen anparta me ladak non mei do pon bomlo lapen anparta me ladak Education EM Richard Tokbi kopi alamthe kopi alamjai si ladak ako pini ladak Kekang Adong polling hini, Kekang Adong mate Upper Rongsali polling hini atum aphan kopi alamthe si jai tekangji ma lapen ning kepathe tekangji ma lapen kopi alam chak si lang te kedamtang ason thak kepi tekangji ma lapen alangtum ke penang dam lote lamchak kechipi kepapleng si nelitum kethek ponlong ke-ong. Athe alangtum kamatha kemesen pen ajoklo, Education EM Richard Tokbi kamatha kemesen. School along ti alang Education EM Richard Tokbi alangli education department along kecherapdun pen Karbi Anglong Autonomous Council along kedodun pen ke school along tin repairing heihui tame mesen asonsi thek ponlong lapen anparta akimi construction thedung thedung ma school hem tame itum aphan kevanpi itum kadokave tame itum thek ponlong pro. Lasi pini thot tame ladak itum kadokave itum thek ponlong monit chitu mane monit dopik asonsi thek ponlong, camera person paklang bochi mane chuning ponlo penang an monit ladak pei atum penang atum dopik pusi pei atum BJP sorkar along pi pusi ong arlo pulote alamthe abang ke Bharat Mata Ki Jai mane pei atum aphan si latum anong kepathe. Lasi pei atum aphan kanghon, pei atum aphan methang, pei atum aphan kanghon pik pen ajoksi alangtum pei atum si bisi ladak ke-ong. Pi pulo pulote pei atum amethang aning kachingsam pen ajoksi ladak kachetudun. Alangtum karni pon kali setame pei atum aphan itum aphan tame aman pen nangchipi ponlo pen ning kachethe pen pusi ning kachingsam pen pusi penang an amuluk atum ladak pei atum tame nangchetongdun. Lapen anparta me ladak pei po atum lapen anparta me riso ejang atum hai tame ladak nangchetongdun. Lapen anparta me alangtum ladak lapuson Education EM Richard Tokbi lapuson asai kedeng pen lapen anparta me alang pen kachingki kachethan alam pen ko-an arong ning kangsam doma rat atum. Lasi rat atum alam pen tame nelitum lamthe isi hini arju ponji pei atum tame aphrangsi nangli men chethan tha ni. Mary Senarpi. Nangli pini ladak Kekang Adong polling station along, ladak police station along ladak nangkedun ko-an ning karong do? Ha? Ko-an ning karong do nangli pini ladak Education EM pen kachetong? Ning arong olo. Ning arong olo. Ning arong olo. Nangli konat pensi vang? Dak amarong. Nangtum kedamtang aningkan ta pen nangtum aphan kosonlo, BJP sorkar atum kacherap ma chetu koson? Pulo cherap. Cheraplo. Education EM Richard Tokbi pen kerap long pon amun pen nangli te? Longlo. Longlo di. Pilon te alangphan nangli pen message pi nangtum ta? Mane chorolo nangkerap ko chorolo ke la. Lasi itum alam phi arju ponlo, lapen anparta me kaprek konta me itum lamthe arju ponji pu ilitum aphrangsi nangli men chethan tha ka? Neli men ke Longki Singnar. Nangli rong ladak amat ma? Dak amat. Ladak Education EM Richard Tokbi aphan itum ladak Duarbagori pen pahai ponlo, pahai pondet pen alangli kosonlo kam keklem itum thek ponlo? Sir, kam keklem penang an dolo, penang an sor do aphan ta rap ponlo lapen ke monit aphan kedo kesung kadokave ta alangli rap ponlo. Mane keso ke-un-e aphan ta rap ponlo, mane hem keso ke-un-e kithi kejang an seme alangli rap ponlo. Kedamtang ke Congress si kacharilo, tame non Congress charidet pen non BJP sorkar abang si monit atum aphan kerap ke-ong ma, mane le Education EM Richard Tokbi tong ladak rat atum aphan Duarbagori angkang aphan kelang ke-ong ma, mate Congress ahut lo, Congress ke asorkar kachari atum aphan. Langdam lote aphrang pen non si bisi kam keklemlo, rat aphan kelang tame itum a local MAC lo, ake sir Richard Tokbi alangli si kerap ke ke-ong pon. Ha? Kerap ke alangli si ke-ong. Alangli si ke-ong. Nangli pen kelang kelang alanglitum aphan kopilo kamatha dun? Non sir, nelitum aphan tovar kadokave nanglang pu si alanglitum aphan chechaklo si laso ateng pensi nelitum rat atum ta ning thesi chonghonglo. Alangliphan kedam, non kevang kelang ta kacherap kachito adim aphan nangtum chesik ding. Nelitum kadokave sitame alangliphan puthot pahai aphan si nelitum ta chesiklo. Rat atum aphan ta. Lasi arju ponlo nanglitum alangtum methang alangtum methang aning pensi alangtum chethan ponlo, alangtum kerap kachito dun kadokave kemesen pen apotsi alangtum aphan lamthe chepaklang ponlo, pei atum aphan arju ponlo. Oni, nang men chethan tha ni. Men. Modiom Rongpharpi. Nangli ke konat pen lo, dak pen ma? Hei ko nangtum PS pule te netum PS lo avedet pule. Te nanglitum aphan la education EM Richard Tokbi nangtumphan nangrap nangrap. Bahira ke pon ra nang neli pisa. Nangraplo dei. Mo itum along pajon mo. Nangtumphan nangraplo, te nanglitum ahin pen to kopi lo. Anapin PS along long. Ning samai samsam. Nong charge pasal ke hang. Samlo dei. Nangli Darong ma ho. Non ke ne vangsi joining kevanglo. Ante alangliphan nang kevang jilang ta nangtum kacherap chetudun bom jilang ma. Kanghon kelong po. Bom jilang. Non, non. Kipicheng ke nelitum. Lasi non abang ke rong asar, rong rup kachari atum aphan, rong rup kachari chelana alanglitum aphansi lamthe arjuponpo. Alanglitum tame nelitum ladak Karbi Anglong News Channel humri si alanglitum aphan lamthe arjuponpo. Aphrangsi nangli men chethan tha. Neli men ke Rensing. Rensing, pi lang ko ke? Singnar. Ade. Nangtum rong asar hoi pen la non BJP asorkar aphan ke kethekdun long koson nangtum? Mesen. Mesen ne? Mesen. Te aphrang Congress sorkar si keme ma non BJP sorkar si keme? Non si keme. Rong rup ke tovar pen tanglo ke rong rup koson ho kebi kethe pen kahon kangjinso ke koson sorkar abang si ke-ong nai? La non Richard ong nai lo. Richard ong nai dei. Aka EM aka. Choro-iklo. Choro-iklo dei. Ante nanglitum ahin pen la non kevang jilang tame alangliphan kacherap kachedo iphan kephai phai ma chesik ding ma? Chesik dinglo. Nangli abang ke nangso pen? Parong. Nangli ahin pen koson non education EM Richard Tokbi si ladak Duarbagori haidet pen ke kachechardun koson? Mesen. Mesen. Kacherap rong rup kacherap kachedo mesen dei. Oh, mesen. Nanglitum rong asar hoi pen tame kacherap kachedo dei aphan chesiklo. Oh, chesiklo. Kevang jilang. Lasi arjupon lo dak pina rong asar pen chepaklang. Alangtum pen saru saru atum pen mate rong asar pen kepaklangthe chepaklang mota. Alangtum ke pen kedam ke mesen apotsi lapuson alamthe chepaklang ponlo. Lasi alangtum pen alamthe pen ke nelitum non lapuson arjupon lo, lasi abang ke education EM akehai lamthe kechepaklang ponji alam le itum chongkong ding. Non malomso pulote nelitum Duarbagori Press Club apitung atum pen nelitum arjuponpo, nangtum aphan dak pen kevan ponji aphan. Lasi non nelitum alamthe arjupon. Pini special booth visit Kekangdong lapen Upper Rangsili a-polling station along, dak Kekangdong along si paman ponlo. Neli alongtin a-polling station si visit ji lason si kedeng pon do. Je BJP aphan kekroi atum along kevangji arni kam klem rapet nangji, do rapet nangji. Kevangji MLA election ahut seme itum ongdung a-percentage pen kehai aphan. Lapen itum chini rat aning kethe dopik, lasi ke pini arni seme Congress lapen APHLC atum nangchepa-okdun BJP along. Itum kachinghon Doctor Tuliram Ronghang, Karbi Anglong CEM, mate Team Karbi Anglong a-chief, alangli keklem kedam kemesen development pen cheglok kaprek kaprek avarsai kipi pen ajok, Duarbagori arat aphan kachinghon kepik pen ajoksi pini Duarbagori along me arnivang kejoin aphan vangbomlo. Arnivang. Nangtum theklong bomlo, nangtum social media through theklonglo. Arnivang seme APHLC lapen Congress pen choice itum long bang. Lasi non keklem kedam kemesen thekji aphan pini arni Orunodoi scheme non already Nilip block along under lapen Rongmongve block under along Duarbagori aphan alongtin ap la longni a-block pen a-polling station tin along sami penang an abonghila atum longdunlo, akiro pilo, itum Doctor Himanta Biswa Sarma alangli kamatha pen ajok laso scheme kipi pen ajok. Compensation aphuthak alam ke dak sil itum aphan nangpidet pen Duarbagori atovar, CPDMDK atovar ko-an ne kehangdun. Congress a-government vang pen dammetlo, ASDC a-government vang pen dammetlo, lapen council chot pen ke laso atovar ke scheme ke dengpon un-e, tangka ave council along pen ke. Laso apot pen ajoksi state ahirjume en pensi halaso akanghon pen ajok Doctor Tuliram Ronghang, CEM Karbi Anglong Autonomous Council lapen Chief Minister of Assam Doctor Himanta Biswa Sarma alangtum bepik ajirpo pen ajoksi do-an angbong a-scheme same itum aphan Karbi Anglong along Assam Mala 3 pen same, Assam Mala 2 pen same itum atok ano along same non tovar na itum theklongji, Jirikindeng atovar pen chenglok, Rongmongve atovar pen chenglok, tovar an same nangpipon bomlo. Lapen RIDF pen same World Bank pen halaso scheme hai kadokave same dengpon bomlo. Lapen pini arni lasi PDMDK atovar itum kelong ke lake Arnam aphansi itum akiro pilo. Kehai adim ke Juthongsong MP election ke Duarbagori chot kali, hu lake MAC kali, MLA election ta kali, MP election. Duarbagori neli bendep setame itum MP ke Amarsing Tisso ke. Kali ma kalang? Di, hala ahut ke itum UCC a-case. Lapen penang an opposition atum kethan tap kethan phlu pen ajok, khei a-sentiment pen alam pen ajok, PGR VGR a-case pen ajok, Christian atum aphan chinek piji pu kamatha pen ajok, Duarbagori along ke Christian atum penang an dokok pen ajok. Pini arni halaso BJP dobom klembom atumsi APHLC aphan jokdunlo, Congress klembom atumsi APHLC aphan jokdunlo, amatsi APHLC atum ke hai laplo pu chitin ko. Seta pini arni latum a-MP ave ma, do ma? MP do ma latum? Ave. Halaso angko le belek, non MLA angko le belek, lapen MAC angko le belek. Ne MAC kehaicheng ke neke BJP pen kali, MAC pen kehaicheng ke neke independent pen. BJP ticket kelong abangsi CM pusi pulo, halaso Ranjit Kumar Das si declare tekanglo. Mondo, kone Assam State President si, lapen a Chief Minister amatsi declare lo, amuka candidate pahai non BJP pen Karbi Anglong CEM lo pu. Independent lo si nangdun ante. Kali ma kalang? BJP ingno pu pulo, halatumsi BJP ke kedun paphrang atum lo. Non le remdetlo, avarsai avedetlo. BJP ingno pu pu nangkoklo. Anke non second time ahut abangke neli, alangtum Congress dun thujuilo. Neli abang acha chelong lo, neliphan ticket nangpilo BJP. Doctor Himanta Biswa Sarma aphan akiro pinai. Doctor, mane aphrang CM aphan tame akiro pinai. Sonowal aphan ta ro nai. Lapen itum kachinghon Ranjit Das atum aphan chinghon ro nai. Non aphi ke neliphan ticket nangpilo. Neli ongdung a polling station, Longing koi ra kethom a polling station ta neli remre. Ma rem ma arjutha. Longing koi ra kethom ta neli haida. Pi apotlo kehai? Halaso ning kethe pen ajok, kekroi pen ajok. Halaso ahut ke APHLC atum ning kethelo. J.I. Kathar ke Duarbagori nangthurji ma, nangthurno, nangthurji te. Nangthurno. Halaso ahut ke MAC ke kaprek, angko kaprek do. Halaso ahut ke alangliphan ke Christian atum, Christian a candidate puji ke. Baptist pulo Baptist puji ke. Halaso pen ajoksi itum hem isi angbong atum ta J.I. Kathar aphan jok dong. APHLC pu alam kali. Seta pini arni latum konatlo haiji. Non MLA longji, long ta haihe latum. Longpho non MLA doji BJP si haiji. Lapen state along tame Doctor Himanta Biswa Sarma si Chief Minister nangmanvekji. La ning kethe pen dun. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.